Паянхи кун мӗнле майпа эсир Шупашкарта, мӗнле тӗллевпе? Паян паллах савнӑ Шупашкар курав уҫӑлать. Эпир ку курава хатӗр ятарласа хамӑн ӗҫсене илсе килтӗм тата пирӗн Чӗмпӗртен тепӗр халӑх ӑсти Елена Леонтьевна Уресметова ӗҫӗсене илсе килме унӑн ӗҫӗсем кунта самай вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Вӑл чӑваш костюмӗ те, пуканесем те, тата тӑмран ӑсталанӑ ӗҫсем. Ҫапла Чӗмпӗртен килнӗ икӗ художник кунта хутшӑнчӗҫ, хутшӑнаҫҫӗ кӑҫал ҫак савнӑ Шупашкар курава. Унсӑрӑн пуҫне кӑҫал Иван Васильевич Дмитриев художник ҫуралнӑранпа 120 ҫул ҫитрӗ. Ӑна халалласа эпир Чӗмпӗр ҫӗрӗ ҫинче Челна районӗнче вӑл ҫуралнӑ Ҫӗнӗ Улхаш, Чӑвашкасси ялӗсенче, Чӗмпӗрте пленэр ирттертӗмӗр. Ҫак Федор Иванович бюстне ятарласа пленэр виҫисене вӗҫленӗ чухне Чӗмпӗре илсе карӑмӑр. Унта пирӗн пленэр ӗҫсене вӗҫлесе курав ятарлӑ пулчӗ. Ҫумра тӑракан Вагиз Камалетдинов ӗҫӗсем те ҫав пленэртан килнӗ ӗҫсем. Ҫавӑнпа та кӑҫал пирӗн тухӑҫлӑ ӗҫсем пулчӗҫ. Кӑштах хӑйӗнчен каласа пар-ха, мӗнле пурӑнан? Сана каҫхи кун курматпӑр, Шупашкарта мар та, Чӗмпӗрте. Пурӑнма вӑй пырать пурнӑҫ майӗпен. Кӑҫал Чӗмпӗрте пӗр курав ирттертӗм, хамӑн персоналлӑ курав. Ҫак ак ирттертӗмӗр пленэр. Унсӑрӑн пуҫне кӑҫал Тур пулӑшнипе, хамӑр тӑрӑшнипе Чӗмпӗрте чӑваш алфавичӗ ҫырал ҫул тултарнине палӑртса палӑк лартрӑмӑр ман проектпа. Ҫавӑнпа та пурнӑҫ пырать. Васкамасӑр пулин те, ерипен, майӗпен мӗнле лартнӑ тӗллевсене пурнӑҫа кӗртсе пыратпӑр майӗпен. Ӗҫӗсем? Да. Ку ҫӗнӗ мар, Чӑвашкассинче пур шкул, ӑна Яковлев уҫнӑ. Лев шкулта пулнӑ? Да. Унта халь лартнӑ кӑҫал ҫак ҫакӑн пек тараса. Ҫул, вот она вӑл ӳкерчӗ. Камӑн ӗҫӗ? Урисметова Елена Леонтьевна кӑҫал Чӗмпӗрте ун тоже ятарлӑ курав пулчӗ. Я Чувашка ятлӑ. Халь вот ун ӗҫӗсем пӗрремӗш хут Шупашкарта. Шупашкар хулин ӳкернипе ҫыхӑнман. Ӑнлантӑм. А эп ҫам пек Айванская ҫам пек ӑнлантӑм. Соловьева Наталья Николаевна, чӑваш ӳнерҫисен ертӳҫи. Чӑваш патшалӑх педуниверситетӗнче кафедра дизайнра доцент пулса ӗҫлетӗп. Ку курав пирӗн паян уҫӑлать. Сентябрӗн пӗрремӗшӗнче. Вӑл пӗр уйӑх тӑсӑлакан курав. Кунта вӑтӑра яхӑн ӳнерҫӗсем хутшӑннӑ. Вӗсен хушшинче паллӑ скульпторсем, паллӑ живописецсем, сӑрӑпа ӗҫлекенсем, ҫавӑнтах графикӑпа ӗҫлекенсем, акварель угольпа ӗҫлекенсем те пур. Тата декоративлӑ енӗпе пӗчӗк кӳлепесем тӑваканнисем, тӗрлекен корзинкӑсем тӑваканнисем те кунта хутшӑннӑ пирӗн. Паллӑ ӳнерҫӗсемпе пӗрле тата халь тин ӗҫлеме пуҫлакан ӳнерҫӗсем те пур кунта. Вӗсем малаллах ӗнтӗ талпӑнаҫҫӗ, хутшӑнса хӑйсене валли опыт та илесшӗн, аталанасшӑн малалла. Ҫавӑн пек калас килет. Куравра картинисем ӗнтӗ ӗҫӗсем питӗ нумай, тем тӗрлӗ енпе ӗҫлекен ӳнерҫӗсем кунта хутшӑннӑ, вӗсене курса киленме пулать. Ку курав пирӗн чӑвашран тухнӑ сумлӑ ҫынсене халалланӑ курав пулать. Кунта чылай сумлӑ ҫынсен портречӗсем те пур, вӗсене халалланӑ ӗҫсем те пур. Ҫавӑн пекех эпир анчах тенӗ пек кайса килтӗмӗр Чӗмпӗр енне, Чӗмпӗр тӑрӑхне, пленэра. Унта Иван Дмитриев художник ҫуралнӑ ҫӗре ҫитрӗмӗр. Вара ун 120 ҫул ҫитнӗ майӗпе ҫавӑн пек халалласа пӗчӗк курав кунтах тепӗр курав пек уҫӑлать пирӗн паян. Ӑна Чӗмпӗртен паян кӑна илсе килчӗҫ вӑл ӗҫсене унти курав хыҫҫӑн. Вот. Питӗ хавас ҫынсене курма кунта. Чылай пуль курмалли ӗҫсем тесе шухӑшлатӑп. Сегодня открывается выставка очередная «Союз чувашских художников». Она продлится с 1 сентября по 2 октября. Здесь участвуют более или около 30 художников. Среди них скульпторы, графики, живописцы, люди, которые занимаются декоративно-прикладным искусством, также вышивальщицы. Есть, конечно, маститые мастера, которые очень давно участвуют в разных наших мероприятиях и выставках. И есть молодые, которые к нам тоже хотят присоединиться. Может быть, у них не такие выдающиеся пока произведения получаются, но они учатся, обучаются и стремятся быть тоже интересному зрителю. Но, как говорится, каждый художник находит своего зрителя. Думаю, что в эти дни каждый приходящий сюда зритель найдет своего художника. Также хочется сказать, что эта выставка посвящена году выдающихся земляков, уроженцев Чувашии. И в этой же выставке получается еще одна выставка небольшая, посвященная Ивану Дмитриеву, которому исполнилось недавно 120 лет. Мы были с небольшой группой на пленэре на родине этого живописца, художника, и нас там очень хорошо приняли и привезли оттуда после выставки некоторые работы. Мы их, конечно, все оформить не успели, но часть показываем на этой выставке. Я думаю, что выставка будет интересна зрителю. С удовольствием можем провести мастер-классы, ознакомить, если будут такие желающие. И рады всем. Я говорю о том, что в следующем году Союзу чувашских художников будет 30 лет. В этом году 29-й год. 30-летие, видимо, выставка будет еще солиднее, еще представительнее, и участников будет еще больше. Может быть, даже в центральном зале Чувашского государственного художественного музея. Об этом не надо думать и планировать. А нынешняя выставка очень привлекательная, авторов много, и я вижу художников, которые неоднократно участвовали на выставках Союза чувашских художников, и это очень хорошо. То, что я на сегодня не знаю, сколько членов Союза. 60. 60. Я когда-то писал, говорил, 30, даже в этом, эту цифру писал. Очень хорошо. Молодежь появляется? Появляется. Талантливая? Ну, надеемся, что разовьются. Замечательно. Вообще, этот союз был создан с той целью, чтобы развивать чувашское изобразительное искусство, поднимать национальную тему во всех видах и жанрах изобразительного искусства. И так оно и получается. Об этом и нынешняя выставка говорит, что художники заинтересованы, не стоят на месте. Вот с некоторыми авторами к их произведениям подходили, говорили, художники развиваются, не стоят на месте. Их интересуют и вопросы композиции, цветового решения живописи и так далее. И главная тематика. Тематика развивается. Я по состоянию здоровья не оратор сегодня, поэтому я долго говорить не буду. Хочу поздравить всех участников выставки с этим замечательным событием. Я бы даже назвал 29-й выставкой Союза чувашских художников. Спасибо за внимание. Ырӑ кун, хисеплӗ юлташсем, курава килнӗ хӑнасем, сире пурне те кунта курма савӑнӑҫлӑ. Яланхи пекех эпир кашни ҫулах уҫатпӑр отчетлӑ темелле ӗнтӗ вырӑсла каласан курав. Кунта кӑҫал 30 ҫын таран хутшӑнать. Кунта ҫамрӑк ӳнерҫӗсем те пур, ватӑраххисем те пур, маститу художниксем те пур. Тӗрлӗ тӗслӗ, тӗрлӗ енлӗ ӗҫсене кӑтартаҫҫӗ. Кунта живописцсем, скульпторсем, кӳлепе ӗҫлекенсем, кӳлепепе декоративлӑ ӗҫсене хатӗрлекенсем, чӑваш тӗррине юратаканнисем пурте хутшӑннӑ. Добрый день, дорогие друзья! Мы как-то стараемся двигаться вперед, развиваться и создавать произведения, посвященные нашему чувашскому народу. Эта выставка посвящена году выдающихся людей Чувашии, поэтому здесь мы видим работы, посвященные выдающимся людям нашей республики. Также хочется сказать, то, что в этом году у нас были пленэры, посвященные этой тематике. Мы съездили на родину Юрия Петровича Матросова. Там замечательно провели 3 дня, написали множество этюдов. Туда мы выехали в количестве 24 человек. Почти сразу поехали потом в Ульяновскую область, на родину Ивана Дмитриева, посвятили пленэр 120-летию со дня его рождения. И получилась здесь выставка выставки. Только что сегодня Виктор Ван Марк привез наши работы с Ульяновска. И мы видим в другом зале некоторые работы с этой выставки. Отрадно, что количество участников у нас добавляется. Жалко, что в этом году не все смогли принять участие. Надеемся, что следующий юбилейный год, 30 лет, наша выставка пройдет уже в залах художественного музея, и там мы покажем работы, ну, во всех направлениях, которые характерны для нашего союза. Поздравляю с открытием выставки, и, конечно, хочется услышать мнение наших выдающихся художников, старейшин, которые основывали этот союз. И после того, как мы здесь выступим, мне бы хотелось пригласить сюда Праски Вити, Николая Аристарховича Енилина, Виктора Ван Марта и всех желающих, кто вот может рассказать интересно об истории создания нашего союза. Также мы приглашаем представителей власти, если они есть. Приглашаем с Чувашского национального конгресса Тимира Тяпкина. Пупин Петр Степанович зовите, основатель. Ну, конечно, я смотрю, где-то он спрятался. Куда, вор, вор. А, вот, прямо стоит передо мной. Эта выставка сегодняшняя, она знаменательная во многих отношениях. Но одно из таких неожиданных совпадений, приятных, это совпадение с праздником, с Днем знаний, который повсеместно празднуется. Мне кажется, какая-то общая праздничная атмосфера такая присутствует. Она какое-то создает настроение особенное сегодняшнему дню. И вместе с тем я обращаю внимание на сегодняшнее присутствие очень большого количества людей, достаточно большого. И то, что уже было отмечено, наверное, я скажу, что большое количество авторов сегодня у нас участвует. И плюс к этому даже могу сказать, как-то бывало иногда, что как бы работ не набиралось, то сейчас был жестокий такой как бы вот совет, отбор, и мы старались самые лучшие работы сегодня представить и показать. Ну что, я, наверное, хочу поздравить вас с праздником, потому что выставка – это праздник. Это праздник для каждого художника и, наверное, для зрителя, поэтому поздравляю вас. Хисеплӗ ӳнерҫӗсем тата хисеплӗ хӑнасем кунта курма килнисене пурне те саламлас килет. Мӗншӗн эсӗр пурте куратӑр хӑвӑрӑн ӗҫсене кунта та, тата хӑнасем сирӗн ӗҫсене те кураҫҫӗ. Ҫав ӗҫсем вӗсем килте эсӗр ӳкернӗ ҫӗрте урӑхларах пурӑнаҫҫӗ. А вот ӗнер Марҫункун ӗнтӗ тепӗр хут совет пек унта суйласа илтӗмӗр ӗҫсене. Чӑнах та суйласа илнӗ чухне ӗҫсем кӑшт-пӗрсем начар пек пурӑнаҫҫӗ, хӑш-пӗрсем витте тата лайӑхрах тумалла пек пурӑнать. И паян ак пӑхатӑп та. Вӗсем пурте стенасем ҫинче совсем урӑхла пурӑнаҫҫӗ. Питӗ лайӑх ӗҫсем, оказывается. Тӗлӗнмелле. Вӗсем пурне те темелле ҫакакансем те тата майлаканнисем те лайӑх вырӑн тупса кӑтартнӑ. Скульптурӑсем те тата прикладной ӗҫсем те чӑнах та хӑйсен хӑватлӑхне кӑтартаҫҫӗ. Ҫав вӑл питӗ вӑйлӑ япала. Мӗншӗн тесессӗн пӗр ӗҫе пӗр вырӑна тӑратан, вӑл ҫухалса каять. Тепӗр вырӑна тӑратан, совсем хӑйне уҫса кӑтартать. Чӑнах та илсессӗн скульптурӑсем. Скульптурӑсем ҫак курава питӗ вӑйлатса яраҫҫӗ. Вот курав мунта скульптура ведь вӑл ҫав пек япала, ӑна ведь умӗнчен те хума пулать, тепӗринчен те хума, йӗри-тавра ҫавӑрса хума пулать. Вӑл чӑнах та пространствӑна вӑйлатать. Тата питӗ лайӑх ӗҫсем кунта прикладной енпе, керамика, унтан кукла ӗнтӗ пуканесем, тата резьба тоже интересные ӗҫсем. Ҫав пирӗн пӗр автор ҫеҫ мар куравра, пирӗн куравра нумай-нумай автор. Ҫавӑнпа та ку пирӗн курав ӗнтӗ питӗ илемлӗ курӑнса тӑрать. Мӗншӗн тесен пӗр ӗҫрепан вӑл пӗр тӗспе пӗр автор ӳкерет. Тепӗр ӗҫрепан совсем урӑхла ҫемҫе тӗспе мӗнле калалла успокоение ӗнтӗ ун пек туйӑнать. Вӑл вот халӗ курса ҫӳреп те ӗнтӗ чӑнах та пирӗн художниксем ӳссе пыраҫҫӗ. Мӗншӗн тесен пӗр вӑхӑтра пӗрмай ӳкӗннӗ пулсассӑн хальхи вӑхӑтра вӗсемпех урӑхла ӳкереҫҫӗ. То мӗнле калама пӗр вырӑнта тӑмаҫҫӗ. То есть развитие идет. Мне отрадно тоже, что вот не только наши художники здешние, вот даже с Ульяновска приехали, очень рад, что они приехали. И молодежь выставлялась тоже здесь, очень интересные работы. Я рад за вас. Молодцы, держитесь. Поздравляю вас с открытием выставки. Николай Аристархович Енилин. Эпӗ кӑшче хирӗҫлесе илесшӗн мухтанисӗр пуҫне. Совет влаҫӗ кӗрлесе карӗ. Ӑна тытса чараймастпӑр, чараймарӑмӑр та. Халь пирӗн выставкӑра ӗлӗкхипе танлаштарсан пӗр колхоз теми, пӗр колхозница, пӗр колхоз уй-хирӗ ҫук, пӗр рабочий темӑхӗ ҫук халь кунта, спорт та, ытти те патшалӑха кирлӗ мар халь вӑл. А пысӑк картина ҫырсан ӑҫта куран? Ҫыран-ҫыран сана арӑму ятлать, эс мӗн укҫана ҫавна кайса сая ярса ҫӳрен тесе. Мӗншӗн тесен патшалӑх халь санӑн 95 ҫул тултарсан та санӑн пӗр ӗҫне те илмест. А вӑл паянхи пурнӑҫ укҫипе мастер-куен тытса пырса краски, холст, ытти, ытти картина ҫырма питӗ ҫӑмӑл япала мар. Ну, юрату ӗнтӗ вӑл, вӑл ҫыннӑн мӗн ӗмӗрӗнче пулса иртен япала юрату теми пулма пултарать паллах. Но юрату темипе кӑна эпир пурнӑҫа малалла яраймастпӑр. Вот ҫав япаласене мӗнле ӑна тӳрлетмелле? Ну, юбилейсем иртсе каҫҫӗ. Ӗлӗк вӗт юбилейсене договор тӑватчӗҫ. Манпа хампа та договор туса, Мускав договор туса, Мускав ҫав ӗҫе закрывать турӑ вырӑсла ӑна укҫа тӳлерӗ уншӑн. И вӑл маншӑн питӗ пысӑк савӑнӑҫсӑр пуҫне укҫа-тенкӗ енӗпе пулӑшу пулнӑ. Вӑл япала ҫук. Ҫук. Мӗн тумалла ыйту? Мӗнле пурӑнмалла? Юрать, Лев Толстой каланӑ пек, вӑл калать, человек счастлив тем, то, что находится в содружестве с природой. Вот ҫут тӗнче вӑл ҫут ҫанталӑк ялан туртать, художник туртӑнать. Художник пулас текенни вот, паллах, художник туйӑмӗпе ҫуралать. Ҫавӑнпа та ӑна нимӗн те тытса чараймасть, ҫут тӗнчене пейзаж ҫырмашкӑн. Вӑл ҫыратӑна пулнӑ. Хӑйӗн юратӑвне, хӑйӗн тӗнче курӑмне, хӑйӗн вӑрттӑнлӑхне ҫутҫанталӑкри вӑрттӑнлӑха, тен, ҫавӑн урлах чӑваш тӗнчин пӗр енне кӗтесне те кӑтартма тӑрӑшать. Вӑл пейзажсенче пулма пултарать. Вӑл енӗпе мӗн пек Левитана аса илсен Левитан пейзаж кӑна ҫырнӑ, но мӗнле хӑватлӑ пейзажсем. Ҫавӑнпа та ытларах халь, ытларах халь ӗҫченте этюдла евӗрлӗ япала. Чӑнтан картина ҫырас тӗллев лартакансем ҫукпа пӗрех. А Левитана аса илер, Куинҫина аса илер, мӗнле-мӗнле вӗсем пысӑк картинӑран та хӑватлӑрах, пысӑк картинӑран та сана тыткӑна илеҫҫӗ. Вот ҫав япалана кӑшт мӗн тумалла, енчен те эсӗ ӳсес тесен, енчен те эсӗ тӑван халӑхна, тӑван ҫутҫанталӑкна ырласа, мухтаса тӑван халӑхна кӑтартас тесен те пулсан, вӗренмелле ҫав пысӑк художниксенчен картина ҫырма. Унсӑрӑн мӗнле мухтасан та, ну, пейзаж, пейзаж, пӗтессе кӑна натурӑран тухан та, ҫыран та, вӑл картина мар-ха вӑл. Ҫавӑнпа та хальхи ҫамрӑксене кӑштах каламалла. Этюда тухса, пленэра тухса ҫырса илни малалла каймастпӑр. Ӑна мастер кунтех уже пуҫра пулнӑ мӗн ҫырасшӑн эсӗ, мӗн, мӗн ҫинчен мӗнле сӑмах каласшӑн эсӗ. Вот ҫав пулсан вара эсӗ Ҫав умри пейзажах леш тепри ҫыраканни евӗрлӗ ҫырмастӑн, вара темӗскерле урӑхла курма тытӑнан. Мӗн шухӑш санӑн пуҫра, мӗн эс кӑтартасшӑн, а унсӑрӑн тӗллев лартмасан ҫук. Каҫарӑр, саламлатӑп, паллах, уяв вӑл, мӗнле пулсан та, мӗнле пулсан та питӗрӗнсе ларман-ха хупӑнса, хӑйне кӑтартасшӑн хӑйсене, хӑйсене мухтани те илтесшӗн, Килӗшсе калани те илесшӗн пур пулчӗ, ӑна та каламалла пур килнӗ Вӗрентан вӗренет, ӳсет текенсем пулма Саламлатӑп. Пирӗн пайташ. Кун. Чӑнах та темиҫе ҫул кунта Шупашкарта тем сарнӑ Шупашкара ҫитейменччӗ, кӑҫал туран ҫитрӗмӗр. Кӑҫал ку куравра эп кӑна мар, Чӗмпӗртен тата тепӗр автора илсе килтӗмӗр, Елена Леонтьевна Уресметова. Ун кунта чӑваш чӳлмекӗсем те, пуканесем те, чӑваш тумӗ те пур. Ҫӗнӗ пуҫпа пурне. Тата унсӑрӑн пуҫне кӑҫал эпир Чӗмпӗрте ирттертӗмӗр пленэр. Каларӑм те, чӑнах та питӗ лайӑх иртрӗ вӑхӑт. Пӗр-пӗрне пӗлтӗмӗр, пӗрлешрӗмӗр сӑмахран. Надя Егоровна пӗр ялтан пулнине пӗлтӗм, вӑл питӗ паха. Ҫавӑнпа та чӑнах та кун пек курав пулни питӗ савӑнтарать. Кунта Чӑвашри художниксем кӑна мар, ытти тӑрӑхри художниксем те хутшӑнатпӑр. Тав сире пурне те. Пупин Петр Степанович кунтарах тӑрать. Ырӑ кун пултӑр. Пурин те калаҫмасан та юрать пуль. 29 ҫул каялла чӑваш ӳнерӗсем пӗрлешӗвӗ пуласси ҫинчен никам та шутламан та, пӗлмен те. Мӗнле калас, вӑл нумай-нумай ӳнерсемшӗн, нумай ҫынсемшӗн ӑнсӑртран пулса кайнӑ темелле. Ну, ҫав вӑхӑтрах вӑл япала тӗвӗленсе пынӑ. Пирӗн Мастерскойӗнче темелле. Владик Зотиковпа иксӗмӗр эпир пӑртак хутсене хатӗрленӗ. Вара ятарлӑ, то есть черетлӗ съезд Союз чувашских художников организацийӗнче мӗнле каламалла, пире сӑмах памасӑр, калаҫтармасӑр, сӗмсӗр хӑтланни пире чылай ӳнерҫӗсене килӗшмерӗ. Апла пулсан терӗмӗр, эпир тухатпӑр та, съездра сӑмах памасть пулсан съездра тухатпӑр, союзран мар. Хамӑр ятарлӑ тепӗр пӗрлешӳ тӑватпӑр терӗмӗр. Вот ҫав пек эпир урама тухрӑмӑр. Виталий Петрович мастерскойне, Праски Витси мастерскойне пуҫтарӑнтӑмӑр та. Вара ҫав пек йӗркеленсе кайрӗ пирӗн. Унта мӗнле калас, пултаруллӑ ӳнерҫӗсем ҫук, вӗсен куравсем йӗркелеймест, вӗсен ним те ҫук, ун пек, кун пек тем те пӗр ҫын. Вӑл ӗнтӗ яланах ҫав пек япала пулать. Ну, анчах та паянхи кун 29 ҫул иртсе кайрӗ пулсан та пирӗн ӳнерҫӗсем йышланса пыраҫ, ӗҫлеме тӑрӑшаҫҫӗ, пултарулӑхӗ те ӳссе пырать. Ҫавӑнпа та эп пурне те саламлатӑп. Яланах малалла утмалла пултӑр. Салам, хаклӑ тӑванӑмӑрсем! Эпир ҫапах та тӗнчене чӑваш пулса ҫуралса килнӗ, ҫавӑнпа чӑвашах пулас килет мӗншӗн тесен. Кайӑксене ҫухалсан вӑл чун илет, ӳсентӑран чечексем ҫухалаҫ, чунӗ ыратать. А чӑваш та тӗрӗс каласан халь ниепле те калаймастпӑр. Аталанса пыратпӑр, нумайланса пыратпӑр. Шел пулин те йывӑр самантсем, ҫавӑнпа а чӑваш тӗнчинче художниксем, ӳнерҫӗсем, паллах, вӗсем писательсем пекех хӑйсен, хӑйсен пысӑк, пысӑк вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа я пуҫ таятӑп Петр Степанович, Петр Степановича, Петербургпа хайкана калаҫка. Паллах, Праски Типерн гений, гений был скромно тӑрать айккинче вӑл верил. Ну, паллах, Мадуров, йывӑр прежде пултӑр, Карачарцев, паллах. Нумайччӗ вӗсем. Питӗ телейлӗ ҫын вӗсемпе юнашар пӗр пулма пултарнишӗн. Паян кун та вӗсем, вӗсем вӑй-хӑвачӗпе эпир тӗрӗссипе каласан инерципе пыратпӑр малалла. Хамӑр, хамӑр паллах пысӑках ҫын тытаймастпӑр, анчах та май таран тепӗр малалла тӑсмалла. Ку йывӑр самантра, йывӑр пӑтрашуллӑ самантра юрать пур. Проза писательсем пур, поэтсем пур. И, паллах, татӑвуҫ ӳнерҫӗсене. Ҫапах та красота спасет тесе кам каланӑ, вӑл ҫемье пулмалла та ман шутпа. Ҫавӑнпа малла-ха пурнӑҫ малла. Мӗнле каланӑ поэт, ман пӗртак чӑваш ятне ҫӗклесчӗ, ман юман пек ҫирӗп пулмалла, малла-ха пурнӑҫ малла. Наталья Николаевна Татӑвуҫ, эс тӑсатӑн ҫак лава, сан хӑмӑта. Ӑнӑҫу сунап, эп май янарах пулӑшма хатӗр. Давай ҫитес ҫул юбилей ҫӳллӗ шайра тумалла, власть структурисенчен чӗнмелле. Ан вӑтан, пире шӑпне подключать пӗрле сунрах пахча ҫул юрать-и? Тата пуҫ. Килӗшетпӗр. Халӗ калас текеннисем пур пулсан тухса калӑр. Если есть кому что сказать, выходите, не стесняйтесь. Только коротко говорите, рассказывайте, может быть, своим впечатлением поделитесь. А если нет таких желающих? Мӗн авалтан те Раҫҫейре тахҫан пурте таванӑ. Раҫҫейне мӗнле калас, вӑйпа илесшӗн пулнӑ. Акӑ пӗр сӑмахран акӑ Франци, Германи, но кам тӗнче пуҫлӑхӗ пулас, яланах вӗсене Россия чарса лартнӑ. Мӗн авалтан Россия хальхи вӑхӑтра та ҫапла пирӗн пырать вӑй. Эпир не калӑпӑр, гегемони пӗрле. Ҫав гегемони хирӗҫлен те Россия тӑрать. Тӑрать. Халь те, ну, мӗнле банка каланӑ, 22 ҫулта вӑрҫӑ пулать, тӗнче икӗ пая пайланать. Евросоюз, НАТО арканса каять ҫакӑн те вӑрҫӑ хыҫҫӑн. Пӗтӗм тӗнчене, тӗнчене йӗркеленме илет. Россия, Инди, Китай вӗсем ҫав пек йӗркелесе мала пӗтнӗ. Мӗнле калас тӗнчен кашни ҫӗршывӑн суверенитетне йӗркелесе пынӑ. Вот ҫавӑн пек тӗллевпе те, ҫав шухӑшсемпе ҫавӑн пек Кунта пурте пуҫсем ҫук-ха. Кунта кӗмелле. Нахимов, Ушаков вӗсем нумай. Пиллӗкӗшне ҫеҫ ӳкерсем кӑтартрӑм.